العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. Dan bahwa bagi Allah Ta'ala hayat artinya hidup. Nah, ini kemudian sifat yang ketujuh masuk kepada bahagian yang ketiga daripada empat bahagian, yaitu sifat ma'ani. Pertama sifat nafsiyah, yang kedua sifat salbiyah, yang ketiga sifat ma'ani. Nah, sifat nafsiyah itu satu, wujud. Artinya ada, mustahil Allah Ta'ala itu tiada. Dalilnya baharu alam. Jadi dibulang-buliki nih lah. Artinya supaya kita maulangi, maingatakan pelajaran yang sudah lewat. Jadi Allah Ta'ala itu bersifat wujud, ada. Jadi adanya Tuhan itu kadada berpermulaan, kadada berkesudahan. Dan adanya Allah itu sebelum adanya kata-kata ada. Nah, itu sifat nafsiyah. Kemudian yang kedua, sifat salbiyah. Itu ada lima: qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat. Nah, kemudian kita memasuki bahagian yang ketiga daripada empat pembahagian, yaitu sifat ma'ani. Nah, di sini ada tujuh. Yang pertama yaitu hayat, artinya hidup. Sabuting sifat aja lah malam ini. Nah, jadi hayat ini didahulukan daripada sifat yang lain. Kalau kita mahapal biasanya napa yo? Limbah wahdaniyat tu napa? Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Di sini didahulukan sifat hayat. Yang pertama alasannya bahwa sifat Allah itu kada betertib, kada besusun. Jadi diulah itu susunan oleh para ulama supaya kita mudah memahami, mudah menghafal, cuma kada mesti betertib kada. Tasarah aja pian handak nang manakah, yang penting 20 tu hafal. Kan kita disuruh wajib menghafal 25 nama-nama nabi, ya kalo lah. Lalu inya mahapal misalnya, kalau inya mulai urutannya kan mulai Nabi Adam pang. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, ya lah, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak. Jadi nyaman mahapal. Cuma inya hafal ka-25-nya, cuma susunannya kada tahu. Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Adam, Nabi Muhammad, ya lah. Kada salah jua. Yang penting inya ka-25-nya pinandu. Nah, jadi sifat Tuhan tuh kadada tartib tuh kadada. Yang kedua, kenapa sifat hayat sini didahuluakan? Karena sifat hayat ini adalah inti daripada sifat ma'ani. Arti hayat itu hidup. Kayapa ada kudrat, iradat, ilmu lamunnya urangnya kada hidup? Pian kawa lah begerak lah mun kada hidup? Kawa lah begerak lah? Hah? Kawa lah bisi kahandak lah? Tahu lah munnya kada hidup? Jadi sifat hayat ini lah, sifat hayat nih artinya hidup. Lamunnya kadada, maka kadada jua sifat ma'ani nang lain. Kudrat kadada, iradat kadada, ilmu kadada. Coba urang mati tu ada lagi bisi kahandak lah? Napa yo kahandak urang mati yo? Handak barabah tu pang inya. Diriakan lah pian ya lah. Tatap barabah. Kadada lagi bisi kahandak, kuasa kadada lagi. Nah, jadi didahuluakan sifat hayat karena ini intinya ya lah, artinya hidup. Lamunnya kadada kehidupan, maka kadada jua kudrat iradat. Kada kawa begerak. Pian lo, kawa lah begerak munnya kada hidup? Ya lah. Kawa lah begerak lah? Amun kada hidup ya kada kawa begerak. Mun begerak gual-gual, nah tu hidup tuh. Ya lah. Nah, maka lalawanannya daripada sifat hayat itu mayit. Artinya mati. maka mustahil Allah Ta'ala itu mati. Lamunnya Tuhan mati, ya Allah, kayapa handak baulah-ulah? Lihati nang bisa baulah tu dasar hidup urangnya. Mun mati kada mau jadi, ya lah. Makanya apa maulah. Nah, ini luas pahamannya nih lah. Pian nih bisa tapanjang libar pada ulun menafsirakan lah. Tatinggi pian ilmu menafsirakannya arti hidup tuh. Nah, jadi mustahil Allah Ta'ala itu mati. Nah, cuma hidupnya Allah itu beda dengan hidupnya makhluk. Karena hidupnya selain Allah itu mati. Kalau Allah Ta'ala hidup kada memakai roh, kada benapas. Beda lawan makhluk, lawan manusia. Manusia ini hidupnya lawan roh, hidupnya lawan napas. Bilanya kada benapas lagi tuh, mati am urangnya, hilang rohnya. Karena ketika kita mempertanyakan bagaimana, seperti apa, berarti sudah menyamaakan Tuhan dengan hawadis. Karena Tuhan tu kada kawa disamaakan dengan makhluk, mukhalafah hawadis, maka kadada pertanyaan bagaimana ataupun di mana. Muhitun lil alamin. Artinya Tuhan tu meliputi sudah seluruh alam semesta. Di manakah pian lamunnya handak maangkat tangan badoa, Tuhan mandangar aja. Dan Tuhan tahu, melihat pulang. Roh kita haja nah, di mana andaknya? Tahu lah pian lah. Roh tu di mana andaknya? Di jantung guru aja roh tu. Di jantung. Berarti kalau urang operasi jantung, diganti jantungnya misalnya, bisa tapahurup roh tu lah. Di awak. Berarti awak ni wadah roh. Urang mati itu pang baawak kada? Tampat roh kada jua? Kadada rohnya. Di mana? Kada tahu kita ya lah, apalagi handak mancari Tuhan. Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri rabbi. Ujar Tuhan, munnya ada urang-urang batakun tentang roh, itu urusanku, jar Tuhan. Seandainya tahu jua, kecuali sedikit nang aku beri ilmu tentang roh itu, jar Tuhan. Ada Habib Mal bakisah. Jadi sidin ini ditakuni oleh guru, "Pian pernah lah, Bib, jar, batamu lawan Allah Ta'ala?" "Makanya kada bisa aku," jar sidin. "Ulun pernah, Bib ai, tatamu lawan Allah Ta'ala." "Eh," jar Habib, "nang kaya apa kisahnya?" Jadi guru tadi membuka pengajian di kampung manakah tu lah. Lalu ada urang tuha kai nih, ya model marimihakan lah lawan ilmu nang dibelajarakan kan fikih nang apakah tu lah. Bah, ilmu ikam tu kulit masih kada sampai ka isi lagi, kenapa-napanya itu beluman sampai ka hakikat makrifat lagi. Ya, lah. Jadi manakuni ai, "Ikam tahu lah Tuhan di mana?" Jadi ujar guru tadi, "Kada tahu am ulun kai ai di mana Tuhan." "Allah Ta'ala tu di mana?" "Kada tahu ulun." "Handak tahu lah?" "Iya, mana?" Batapa kadada sidin, nah, ini Allah sidin. Man, panjang umur guru tadi tatamui lawan Allah. Ayo, maka Allah ya lah. Man, kada salah jua tatamu Allah Ta'ala. Jadi ditakuni ai, "Anu kai, pian ni gawian baapa?" "Bahuma," jar sidin. Lamunnya Allah bahuma, berarti di kampung ulun tu banyak banar Allah Ta'ala. Napa gawian urang bilang bahuma sakampungan? Nah, iya nih, kurang kaji nih. Nah, jadi Allah Ta'ala itu bersifat hayat, artinya hidup. Cuma hidupnya Allah Ta'ala kada sama lawan hidupnya makhluk. Nah, maka hidupnya selain daripada Allah itu mati. Nah, karena inya hidupnya itu lawan napas. Bila ampih banapas, mati. Lawan insang, bila takadarat, mati. Ya. Jadi selain Allah Ta'ala, hidupnya itu mati. Karena ada batasnya. Ada batasnya, ya. Dan hidupnya makhluk itu tergantung dengan Allah. Bila Allah Ta'ala handak maambil rohnya, mati. Bilanya dihijaakan Tuhan, hidup, hidup masih. Dan di dalam sifat hayat, dalam sifat hayat tu lah, Di situ ada mengandung ismullah, artinya nama Allah Al-Hayyu. Ya lah. Al-Hayyu. Ada kalau di Asmaul Husna tuh. Al-Hayyul Qayyum, ya kan? Nah, makna Al-Hayyu itu yang maha hidup. Nah, jadi ujar ulama, kalimat hayyun itu ada dua hurufnya, ha lawan ya. Nah, ha itu delapan, ya itu 10. Kalau di dalam Jumal Kabir ngarannya. Nah, abajadun, hawazun, hatayun, kilmanun, sa'fasun, karsatun, sakhazun, daghazun. Jadi alif satu, ba dua, jim tiga, dal ampat, ha lima, waw anam, zai tujuh, ya lah. Hitungannya tuh. Nah, jadi hayyun itu hitungannya 18, 18. Nah. Maka barang siapa mengamalkan nama Allah yang bersifat hayyun, maha hidup, lalu inya memanggil nama Tuhan dengan kalimat hayyun, orang yang maha hidup, ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu. Artinya, wahai orang yang maha hidup. Berapa kali inya memanggil Tuhan setiap harinya? 300 kali. Wahai orang yang maha hidup. Maka di dalam kitab itu ulun membaca, niscaya insya Allah orang itu kada panggaringan. Artinya kita nih awak sehat, nyaman kada sembahyang, nyaman kada nuntut ilmu, nyaman kada mengaji, nyaman kada berzikir, baca salawat, makan pang nyaman lah. Nyata ai nyamannya lah. Nah, supaya napa? Jangan panggaringan, jangan panyakitan. Maka panggil nama Tuhan yang maha hidup, ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu, ya hayyu. 300 kali ya lah. Wahai orang yang maha hidup, insya Allah kada panggaringan. Maka mun urang nih kada tapi panggaringan, artinya tabanyak sehatnya lah. Apa tanyaman jua sadikit, bajalan nyaman, bamakan nyaman. Biar banyak ha duit misalnya tuh. Ini sudah panggaringan, awak satutumat garing, duit kada tapi ada pulang. Marista hidup ya lah. Ya, guru aja bini ulun nih pinda panggaringan banar, suruh baca ya hayyu. Sudah guru aja maamalkan masih aja garing. Nah, tuh bawa ka toko amas aja tuh, ampih am garing. Bawa ka mall ya lah, bawa ka toko kosmetik, ampih itu garing tuh. Bujur aja kah? Nah, ya lah. Nah, tempat garing ya lah. Dibawa ke pasar, ampih garing. Hayat tadi ya lah, artinya Allah yang maha hidup. Selain Allah yang maha hidup, Allah juga yang maha menghidupkan. Jadi Allah itu hayat, hidup, dan Allah itu muhyi, orang yang menghidupakan. Jadi hidupnya kita ini karena dihidupkan oleh Allah Ta'ala. Al-Muhyi, orang yang menghidupakan. Di dalam Asmaul Husna ada juga tuh, Al-Muhyi, ya, supaya awak sehat, jangan tapi panggaringan, baca ya hayyu tadi 300. Tapi lamunnya sudah urang nih satumat garing, napa jar urang bahari anu, karas bulu kan apa ngarannya? Hah? Lamah buluan ya lah. Ada deh pang bulu tuh karas ya lah, lamah aja berataan. Nah, itu amalakan membaca ya muhyi 68 kali habis sembahyang lima waktu. Nah, insya Allah penyakit-penyakit yang ada di dalam awak dikaluarakan Tuhan. Itu ada di dalam Asmaul Husna tuh lah. Karena nang mendatangkan penyakit itu siapa ya? Allah lah. Mbah ka mana kita meminta mahilangakannya lawan siapa? Nah, lawan Tuhan juga. Nabi Musa sakit gigi. Tuhan kalau nang maandaki penyakit tadi. Lalu tuh Nabi Musa ini mangadu lawan Tuhan, "Ya Allah, ulun sakit gigi." Ujar Tuhan, "Makan rumput anu." Artinya Nabi Musa ini mengadunya lawan Tuhan dahulu. Imbah makan ampih. Nah, jadi Tuhan nang mendatangkan penyakit dan Tuhan juga nang menghilangkan penyakit. Jadi urang dahulu itu ka Tuhan dahulu, hanyar ka rumah sakit, hanyar ka dokter. Ada kita nih tadahulu ka dokter balapor, lawan Tuhan kada ingat. Nah, ya kisah guru bahari lah. Ada khadamnya Kiai Syafi'i. Jadi sidin itu bila sakit tuh lah, baubat juga. Cuma sebelum meminum obat, dipandiri sidin obat ini. Aku tahu ikam ni kada kawa apa, memberi manfaat dan memberi mudarat. Ikam ni kada menyembuhakan. Kenapa jadi aku handak meminum ikam? Lantaran Allah Ta'ala menyuruh aku beobat, menyuruh bersyariat, jadi ikam ni kuminum. Aku yakin ikam ni kadada memberi bekas sedikit pun jua. Bismillah, dimakan. Kan? Artinya urang ni bedahulu lawan Tuhan, hanyar ka wasilahnya, ikhtiarnya. Lamunnya tadahulu ka wasilah, iya nang tadi. Nabi Musa limbah sakit gigi nang kedua kalinya, kada ingat lagi bepadah lawan Tuhan, langsung nang diingatakan tu rumput tadi. Ambil ya rumput, baya di mamah, bebangat sakit pada nang ada. Kanapa ya Allah nih samalam ampih, wahini betambah panyakit gigi. Ujar Tuhan, samalam ikam bepadah, wahini kada. Nah, artinya kita lapor lawan Tuhan dahulu. Karena di antara amalan sifat hayat ini adalah menyerahkan segala urusan dan perkara kita itu lawan Allah. Tawakal lawan Tuhan, tafwid lawan Tuhan. Nah, maka di sini ujar sidin, barang siapa memanggil nama Allah dengan Al-Mumit, ya Mumit, ya Mumit, ya Mumit, ya lah. Ini bujur-bujur membacanya lah. Ya Mumitu. Cuma diwakaf ya Mumit, ya lah. Karena salah baca, ya Mimit, ya Mimit, ya lah. Kada sing kabulan, ya lah. Salah kiau. Nah, membacanya itu setiap hari sebanyak 490. Banyak guru lah aja. Iyalah, jangan ditawar. 490 kali, maka insya Allah nafsunya akan tunduk dan mau manggawi amal ibadah taat. Jadi lamunnya urang tu pinda pangulir banar baamal, berat banar dibawa baamal, maka baca, panggil nama Tuhan, ya Mumit, ya Mumit, ya Mumit, sebanyak 490 kali, insya Allah nafsunya akan tunduk, patuh, dan inya mau manggawi taat, manggawi amal ibadat. Jadi urang dahulu tu langkap aja sudah meninggali kita, ya Allah. Kulir berat banar, ya Allah. Tahu lagi nih maangkat takbir tu rasa nang maangkat beras dua karung, ya Allah. Saking beratnya tuh. Nah, baca ya Mumit, ya Mumit, ya Mumit supaya nafsu itu napa, tunduk. Nah, jadi Allah bersifat hayat, hidup, mustahil Allah Ta'ala itu mati. Jangankan mati, guring aja gin kada Tuhan tuh. Apalagi mati. Jangankan guring, mangantuk gin kada Tuhan. Bujuran tuh kada mangantuk Tuhan. Di dalam Al-Quran apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatu wala naum. Jadi Allah la ilaha illa huwa, tidak ada Tuhan yang sebenarnya disembah terkecuali Dia. Allah tadi. Allah itu sifatnya Al-Hayyu, orang yang maha hidup. Al-Qayyum, yang mengatur terus-menerus lawan makhluknya. Nah, sifat Tuhan ini la ta'khuzuhu sinatun wala naum. Kada pernah mengantuk, kada pernah guring. Kan naum tuh guring. Ya, nang beniat waktu sahur tuh napa? Orang nawaitu sauma gadin. Ini kada niatnya nawaitu nauma gadin. Kalau guring aja seharian isuk. Naum tuh artinya guring. As-salatu khairum minan naum. Ya Allah, kan azan subuh tuh. Sembahyang itu lebih baik daripada guring. Nah, kalau diartiakan tuh lah. Cuma jangan diartiakan bahasa Banjar, Bang, lah. Sembahyang itu lebih baik daripada guring. Ya, tumbur urang kaina. Padahal bujur aja artinya. Cuma bahasanya nara diubah. Tapi kita mendengar orang azan subuh lah, apalagi harinya marintik ya lah. Hawanya dingin ha pulang. Salimut dua lapis sudah. Mandangar as-salatu khairum minan naum. Asa dinyanyiakan. Bebangat guring ya lah. Jadi guring itu dalam kitab ujar ulama dingsanaknya mati. Kenapa disebut dingsanaknya mati? Karena ketika guring, roh itu keluar jua. Cuma ngarannya rohul yaqazah. Kalau mati itu ruhul hakiki nang keluar. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini ruhul yaqazah. Karena ini bila sampai waktunya babulik, bangun aja pulang. Nah, makanya orang-orang dahulu kenapa ketika handak guring itu dalam keadaan suci, berwudu, kemudian bebacaan, karena rohnya ini naik. Apabila dalam keadaan suci, maka nang ditemuinya itu orang-orang suci jua. Iya, nang tamimpi guru-guru, tamimpi habaib, tamimpi wali-wali, orang soleh, ya kalau lah. Karena rohnya naik suci, bertemu orang suci jua. Ada ini kita banyak guring bebarang haja. Kemana ke arahnya? Orang menghadap kiblat nih kadang membelakangi ya lah, atau menghunjuri atau macam-macam ya lah. Beudu kada, bebacaan kada. Ya nang tamimpi itu macam-macam, disasai hadangan lah, tamimpi dipupuhi urang lah, tamimpi dipatuk ular lah, macam-macam ya lah. Nah, jadi rohnya kada bersih. Jadi orang-orang nang artinya bersih rohnya, nang ditemuinya orang-orang bersih jua. Ya, nang tamimpi bagus tuh, mimpinya tuh bagus ya lah. Memang ada sebagian mimpi itu kawa ditakwil, ada nang kada kawa ditakwil, ada jua. Ta'bir ru'ya ngarannya. Itu ada kitabnya dikarang oleh Ibnu Sirin. Ngaran kitabnya Ta'tirul Anam fi Ta'biril Manam. Kayak ini kandalnya kitabnya nah. Khusus masalah mimpi pang. Cuma mun bemimpi jangan betakun lawan ulun lah. Ulun kada membacai, menguasai nang itu kada. Cuma mengisahkan pang. Itu biasanya mimpi itu ada isyarat. Rasulullah pun ya Allah sebelum artinya diangkat menjadi nabi, menjadi rasul, itu liwat mimpi dahulu. Ru'yah sholihah, mimpi-mimpi nang baik. Kalau orang tuh tamimpi guru-guru mengaji, guru-guru seorang belajar, kan tamimpi bubuhan habaib, tamimpi, tamimpi. Itu ya Allah, tamimpi wali-wali, karena hujung-hujungnya tamimpi Rasulullah. Kan tingkatannya tuh. Amun bibinian tuh aja tamimpi dipatuk ular, kada lawas tuh ada nang badatang. Badarah anaknya nang kuitan. Kada pang, Ma ai, jar. Jangan badarah jar kuitan, baik banar tuh mimpi itu. Cuman ulun kuritis badarah aja. Nak manganakan ya. Kada ada mimpi kok diulah-ulah kayak itu. Itu nyata dustanya ya. Nabi Yusuf kan diberi apa? Takbir, ahli di dalam mentakbir mimpi. Nang raja tamimpi ada tujuh ikung sapi, ya lah, sab'un ijafun ya, tujuh ikung sapi nang kurus mamakan tujuh ikung sapi nang lamak-lamak. Dikumpulakan orang ahli-ahli takwil, ahli takbir mimpi, kada ada kawanannya menjawab. Lalu Nabi Yusuf dipanggil untuk mentakwilakan, mentakbirakan. Karena ada orang nang menjadi pelayan di istana, setelah dibebaskan dari penjara jadi pelayan di istana, itu sebelumnya tamimpi, lalu inya batakun Nabi Yusuf, ditakwilakan bujur. Ikam jar Nabi Yusuf nih kena pacangan jadi pelayan raja. Ternyata bujur takwilnya. Kaingatan, anu raja ai, ada di penjara orangnya itu hebat mentakwilakan mimpi. Ya nang dikiau tu Nabi Yusuf. Ditakwilakan sidin, nang lain angkat tangan kada kawa mentakwilakan. Tujuh ikung sapi nang kurus-kurus sapi, lalu mamakan tujuh ikung sapi nang lamak-lamak. Jadi ujar Nabi Yusuf, wahai raja, itu isyarat bahwa akan terjadi kena 7 tahun berturut-turut di masa itu masa subur luar biasa, masa panen raya. Pokoknya bertanam napa aja subur. Nah, habis 7 tahun itu kena 7 tahun berikutnya kemarau panjang. Ya, nang disuruh berhemat tuh, behuma. Ya lah, untuk menyetok, ya, menghadapi 7 tahun berikutnya. Ya, panjang pang kisahnya tuh lah. Sampai anu kan kada tuntung lagi mengisah hayat nih. Kisah Nabi Yusuf aja. Kisah takwil tadi ya lah. Jadi ada seorang raja mengumpulakan orang-orang nang ahli takwil, takbir mimpi, dikumpulakan. Ujar raja, tolong ulahakan aku isyarat tentang takwil mimpi. Cuma ujar raja, jangan banyak. Amun nang kandal nang kaya Burdah ni lapah banar membukai parajahannya nang apa. Aku jar raja minta salambar haja. Salambar haja di situ. Jadi bubuhan ahli takwil mimpi ini nah, inya napa menyimpulakan, maulah keringkasan sampai jadi salambar aja nang itu aja nang dibawa lagi kemana-mana. Bila tamimpi, nang apa mimpinya, isyaratnya ada ini, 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 ini. Kan? Orang dahulu tuh ya Allah. Nah, kemudian pulang dalilnya Allah Ta'ala itu bersifat hayat. Artinya dalil Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat hayat, hidup. Firman Allah Ta'ala, "Fatawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut." Al-Furqan 58. Ujar Allah Ta'ala, maka hendaklah kalian itu bertawakal. Ai fi umurika kulliha, artinya di dalam seluruh apapun urusan-urusan engkau, hendaklah dipasrahkan kepada Allah. Lawan siapa? Alal hayyil ladzi la yamut, atas orang yang kada sing matian. Siapa orang nang kada sing matian? Ya Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala hidupnya itu abadan, balawasan. Nah, lamunnya kita menyerahkan urusan perkara kita lawan orang nang kada sing matian, kada bisa sing guringan, kada bisa mangantuk, kita tuh tanang hati. Lamun kita menyerahkan urusan kita lawan orang nang bisa mati jua, bisa guring jua, bisa kada ingat jua. Ya nang bisa nang hati itu napa, kaya hudah jua kah balum diurusakan, ya kalo lah. Tapi lamunnya Tuhan nang maurus, nang maha hidup, insya Allah hati kita tuh tanang, ya. Karena tawakalnya lawan Tuhan. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Maka janganlah, ujar Tuhan, kalian menyangka atau mengira mereka-mereka yang dibunuh di jalan Allah, jihad fisabilillah, ini bubuhan napa, bubuhan ashabu Uhud nih, sahabat-sahabat Nabi nang meninggal waktu perang Uhud. Jadi jar Tuhan, jangan dikira, jangan disangka mereka-mereka yang mati di jalan Allah, terbunuh di jalan Allah, amwatan, mati. Napa ujar Tuhan? Bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun. Bahkan mereka itu 'inda rabbihim ay arwahuhum. Ruh-ruh mereka itu yurzaqun, ya'kuluna min thimaril jannah. Jadi diberi Allah Ta'ala rezeki. Jadi orang-orang yang meninggal fisabilillah, apa makna fisabilillah? Ujar tafsir di dalam tafsir Jalalain, fisabilillah ay li ajli dinihi, matinya itu karena agama Allah. Termasuk fisabilillah, orang mati dalam keadaan menuntut ilmu. Kan kita ini karena Allah. Maka orang itu dihukumi mati syahid, syahid akhirat lah. Nah, maka orang nang mati fisabilillah itu jangan dipadahakan mati. Karena menurut Allah mereka itu hidup. Bal ahya 'inda rabbihim, bahkan mereka itu hidup, yurzaqun, diberi rezeki. Kita nih hidup, dapat kada rezeki dari Allah? Diberi makannya kada? Minum kada? Ya kah? Orang-orang soleh, orang-orang wali, orang-orang nang mati fisabilillah, mereka itu tetap diberi Allah Ta'ala makan, minum, nang kaya apa orang hidup, cuma di surga. Makanya di dalam Manaqib Syekh Samman Al-Madani, para aulia itu kada mati, cuma berpindah alam, ya lah, dari alam yang nyata kepada alam yang tersembunyi, dari alam syahadah, ya lah, kepada alam barzakh. Jadi berpindah alam aja, kada mati. Nah, makanya orang-orang nang wali-wali itu kadang bisa ditamui secara jaga berhadapan, padahalnya orang sudah meninggal. Karena matinya itu menurut pandangan manusia, tapi pandangan Tuhan kada mati. Orang wali aja hidup, apalagi Rasulullah. Jadi banyak para aulia-aulia itu nang langsung melihat yaqazatan dengan Rasulullah, seperti Habib Ali Sahibul Maulid. Ketika sidin membaca Maulid Simtud Durar, ketika napa membaca itu, bakuriak Habib Ali tadi, ya lah, "Wa'lamu," ujar sidin, "ketahuilah, anna fikum Rasulullah, bahwasanya Rasulullah telah berhadir di tengah-tengah kalian. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Jadi orang wali itu melihat, dibukaakan Tuhan hijab karena hatinya bersih. Lain kita, orang nang artinya masih kotor, rigat hati, Lalu dosa itu nang mendinding, menghijab daripada pandangan itu tadi. Jadi isilah hari-hari hidup kita ini mengikuti aturan Yang Maha Hidup, supaya kita ini benar-benar menjadi orang nang hidup di sisi Allah. Jangan sampai kita mati-matian mencari sesuatu, nang sesuatu itu kada kita bawa mati. Padahal mencarinya mati-matian. Tapi setelah mati kada dibawa. Maka kayapa, Guru, mencari nang hidup-hidupan aja lah. Artinya waktu hidup ini umpati aturan Allah nang Maha Hidup. Silahkan bacari, silahkan berusaha, silahkan begawi. Cuma aturan Tuhan ada. Bila sampai waktunya, basuh siku ya Allah. Bawa batimpungas, dibasuh-basuh siku. Ya urang bahari tu sindiran halus aja pang itu. Artinya bawa baudu, mun baudu tu pacang sembahyang. Nah mun kada sing basahan siku dimapa? Alhamdulillah, Guru, ulun hari-hari basah siku aja. Napa bagawi di banyu? Sawakan aja basah. Nah, jadi hakikatnya kita ini mati. Ya lah, nang hidup itu Allah. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Engkau itu, jar Allah Ta'ala, wahai Muhammad, mati, mereka pun mati jua. Jadi kita ni mati berataan. Panjang umur, hujung-hujungnya mati. Handap umur pang, maginnya mati. Nang sugih mati, ya lah. Nang miskin mati. Rakyat mati. Pejabat mati, ya lah. Berataan mati. Jadi nang paling penting itu hidup kita ini sebelum mati apa isinya? Isi hidup kita ini napa? Ada urang tuha, urang ni tuha sudah, kai. Ditakuni, "Berapa umur pian, kai?" Ada pang jawab sidin, "5 tahun umurku nih." "Ha? 5 tahun? Bah, kada percaya ulun mun 5 tahun umur pian nih, kai ai." Oh, bajalan haja bungkuk sudah ya lah, mata kaur, huban bahambur, bajalan tamaju taundur, makanan bubur, bahira bucur ya lah. Angkap ai sudah. Ujar kai, nang bahari itu kada dihitung jua ai. Hanyaran nang 5 tahun ni haja nang hanyar hidup, aku merasa dasar bujur hidup. Rupanya hanyar haja bataubat sidin. Nah, artinya nang bujur-bujur hidup tu adalah nang umur diisi dengan amal ibadah, ngitu ngaran hidup. Nah, jadi artinya tinggal kita haja lagi nang manyadarinya tuh. Ya, amun mahabisakan haur pian kada kawa mahabisakan. Haur tarus, kadada habisnya. Nang habis itu umur. Maka ujar Tuhan, "Man amila sholihan falinafsih, wa man asaa fa alaiha." Siapa nang baamal soleh, gasan dirinya, kada gasan urang pang. Pian makan nasi, lalu kawan ni dihiga baranai. Nang kanyang siapa? Nang manyuap ya lah. Kada mau basaurang makan bahimat, soalnya nang dihiga, "Eh, terima kasih lah." Artinya, "Man amila sholihan falinafsih," siapa nang baamal soleh, balasan daripada amal itu gasan dirinya jua. Kada gasan urang kada, ingatakan mati kada sakubur. Biar sarumah, biar sakamar, biar sakalambu, saikung baamal, saikung kada baamal, mati ha dalam kubur balain. Kada, aku ulun umpat pian haja lah jar. Kada kawa baumpatan. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa sahibatihi wa banihi. Ya Allah. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughnih. Masing-masing maurusi diri saurang haja. Ini kada anak disuruh bahimat baamal, aku nak haja anunya haja. Jariah ikam haja. Saurang nang iyanya ya lah. Saurang nang iyanya dahulu. Lamunnya pang saurang misalnya kulir baamal baik, wa man asaa fa alaiha. Manggawi dosa, manggawi maksiat, siapa nang menerima balasannya? Maulah urang lah. Saurang jua nang manggawinya, itu nang dapat balasan. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Lamunnya baik balasannya surga, lamunnya jahat balasannya neraka. Ujar Tuhan napa? "Wa ma rabbuka bidzallamin lil abid." Sedikit pun Tuhan tu kadada manzalim lawan hamba, kadada. Kadada manzalim lawan hamba, kadada. Ujar Tuhan, tu catatannya. Tu ada nang tukang catat, kiraman katibin, raqib atid ya lah. Jelas ada pambukuannya nah. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, apa, biyaminihi, adapun urang nang menerima kitab amalnya dengan tangan kanan, Ya lah, pacangan alamat jadi urang ahli surga. Ya lah, munnya tangan kiri pang, nah pacangan ahli neraka. Catatannya sudah ada langkap barataan. Tuhan kada menzalim. Ya Allah ya Rabbi, ulun ni jadi tagawi dosa, tagawi maksiat ni gara-gara iblis nih. Menyalahkan pulang ka iblis. Gara-gara syaitan ya Allah, lipat gandakan panyakit anu siksaannya. Jadi iblis pun kena balapas jua di akhirat. Naik banding iblis. Ya Allah ya Rabbi, ulun kada handak ditiwas, kada handak disalahkan, ujar iblis, ujar syaitan. Ulun tu bahari mawaswasi, mambawai haja. Munnya kada handak kada apa ai. Cuma inya hakun salah inya. Ana bariun minhu. Fala talumuni walumu anfusakum. Jangan lagi, jar iblis, mencela aku, cela diri sendiri aja. Di situlah penyesalan orang ahli neraka nang sangat luar biasa ya kan. Artinya kadada istilah tarlambat tu kadada. Kalu ai misalnya aku ja ngaran umur tuha ni asa tarlambat aja mengaji, asa kada patut lagi manuntut, malah nang tuha ini nang bahimat. Mahadang-hadang napa? Izrail kah? Kan mun sudah tuha kita ni umur paparak banar sudah. Tinggal napa? Ihnil. Ihnil tu apa ihnil tu? Ihnil mampus ja. Ada ayatnya. Artinya nang kita kahandaki itu matinya dalam keadaan husnul khatimah. Urang nang mati dalam keadaan menuntut ilmu, mati syahid akhirat. Man mata ala hadhil hala fahuwa syahid. Di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani, saking handaknya nih urang mati dalam keadaan menuntut ilmu, sakit, minta bawa anak buah handak hadir di pengajian Syekh Abdul Qadir Jailani. Batandu ya Allah, padahal garing luar biasa urangnya. Akhirnya napa? Dikabulakan Tuhan, mati dalam keadaan nuntut ilmu. Mati syahid ya Allah. Kan urang bahari itu saking himmahnya. Nang kita wahini hanya salismaan, tu gin sabelah aja jua salismaannya tuh. Ya tuh macam-macam alasannya buai kawan, anulah, inilah, itulah. Ngalih ai kita nih. Itu pang panyakitnya tuh itu tuh. Nah, jadi amalannya sifat hayat ini adalah bertawakal kepada Allah, artinya menyerahkan segala urusan dan perkara itu hanya kepada Allah Ta'ala. Nangapa arti tawakal? Nah, tawakal itu artinya i'timadul qalbi 'alallahi ta'ala. Sandaran hati itu hanya kepada Allah. Tapi tawakal ini kada menafikan ikhtiar. Kalau aku ja masalah urusan makan minum, tawakal lawan Tuhan haja sudah. Jadi tasbih haja lagi nang dikatik, bagawi kada, bausaha kada, bacari kada. Nah, ini luput pulang ini nih. Nabi tu lah waktu Isra Mi'raj sampai ke Baitul Maqdis, handak naik nih ke Masjidil Aqsa, turun pada burak. Ujar Jibril, "Hadang dahulu Muhammad." Diikat tu burak tu, diikat dahulu. Kada gampangan nih, artinya malajari tawakal, diikat dahulu burak, padahal burak nih kada harapan lapas jua. Biar kada baikatan tuh. Seandainya lapas jua tuh mati Jibril manangkap. Ya kalo lah. Nah, ini ngarannya malajari tawakal. Tawakal tuh kada menghilangkan ikhtiar ya lah. Jadi amalannya tadi bertawakal, artinya kita menyerahkan seluruh apapun lawan Tuhan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi amal ibadah sembahyang, amal apa, amal sunatnya, hidup kita, mati kita itu lillahi rabbil alamin. Pasrahkan lawan Tuhan berataan. Jadi ingatakan, kita dihidupakan Tuhan oleh Allah yang Maha Hidup. Berarti hidup ini pemberian kada? Pemberian kada? Berarti bilanya hidup ini adalah suatu pemberian, berarti itu anugerah Tuhan. Orang yang menganggap hidup ini adalah anugerah Allah Ta'ala, maka hidupnya akan nyaman, hidupnya akan senang terus. Karena inya menganggap hidup ini anugerah. Tapi kalau orang menganggap hidup ini susah, hidup ini lapang, nah ya itulah yang terjadi sudah. Berarti kita kada syukur lawan nikmat Tuhan. Anggap hidup ini adalah anugerah Tuhan. Pemberian Tuhan nikmat nang luar biasa. Munnya Tuhan tu memberi nikmat, berarti pacangan manyamanakan tu Tuhan ya. Nah, jadi tawakalnya lawan Allah. Nah, mudahan kita kawa maamalakan ya lah sifat hayat, sifat nang maha hidup. Insya Allah kena kita sambung sifat kudrat pulang. Mudahan diberi Allah Ta'ala taufik hidayah, kawa maamalakan berataan, dan diampuni segala dosa, dikabulkan segala hajat, baik hajat dunia atau hajat akhirat, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatmainnu.